Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai hpung masha ni hpe Madu Yesu Hkristu shangun tawn da ai magam bungli nga ai re ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu hku hkap la kamsham sai sagu hpung masha shagu, Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu hku hkap la kamsham sai hkum dek shagu gaw, Madu Yesu Hkristu shangun tawn da ai magam bungli hpe galaw ra ai, gun hpai ra ai. Dai magam bungli gaw Madu Yesu Hkristu si hkam ai, lup makoi hkrum ai, bai hkrung rawt wa ai lam rai nga ai. Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 19 hte 20 kaw hti yu ai shaloi mu lu nga ai re ai. Dai majaw nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hta shanhte hpe hka lup jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik shatup lu mu ga. Shanhte hpe sharin shaga ya mu, dai hta kaga yu mu, lamu ga aprat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat wu ai da. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu hpang jahtum htet kau da ga rai sai. Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga ntsa hta asak 33 ning asak sa hkrung ai. Dai ahkying aten hta sumsing hte seng ai lam ni hpe shi hkaw tsun ai, myi n mu ni hpe myi shamu ya, na n na ni hpe na shana ya, shi lahkawng ni sai htawk ai shayi sha hpe sai shangap kau ya i, lamik kumla madun ai, tara hau ai i, hpang jahtum hta Kawa Karai Kasang yaw shada lam hte maren, wudang ntsa hta anhte a matu si hkam ya ai i, ngu nna bai lup makoi hkrum ai, masum ya nhtoi ngu na hta bai hkrung rawt wa ai lam rai nga ai. Hkrung rawt wa ai hpang e, shinggyim masha ni, dai ten na shi a sape ni i, hpung masha ni hte nhtoi na na shi a hkum shadan dan nna rau nga ai. Hpang jahtum hta shi sumsing lamu de den lung wa na shaloi i, shi a hpang hkan ai shi a sape ni hte hpung masha ni hpe numhtet ga tsun kau da ai rai nga ai. Dai majaw nanhte pru sa nna masha amyu baw shagu hpe sape shatai mu, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hta shanhte hpe hka lup jaw mu. Ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik shatup lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu, dai hta kaga yu mu, lamu ga aprat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, nga na shi ga sadi jaw kau da ai re. Dai majaw, dai ni Madu Yesu Hkristu hpang jahtum htet kau da ai gaw, pru sa mu, i, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai mying ningsang hta shanhte hpe hka lup jaw mu, shi a hkye hkrang la lam hkaw tsun mu, ndai magam bungli gaw Karai Kasang hpang jahtum htet kau da ga rai sai. Ngu nna Kasa laika daw kaba 1 daw kaji 8, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 28 daw kaji 19 hte 20, Kasa laika daw kaba 1 daw kaji 8 gaw World Vision i, kaba lung sai ya yup pa yung re, nawku hpung shagu i, Confession Association i, laga denomination i yawng hkra na, sasana i ngam gaw Yesu Hkristu shangun kau da ai magam bungli ndai chyum daw hpe mahta na galaw ai rai nga. Dai majaw kaba lung sai ya i vision, World Vision gaw ndai rai nga ai. Kasa laika daw kaba 1 daw kaji 8, rai timung, Chyoi pra ai Wenyi nanhte a ntsa e du jang, nanhte n-gun atsam lu la na marit dai rai nna, nanhte gaw Yerusalem mare hte Yuda mung ting, Samari mung hte lamu ga htum hkra nye a sakse ni tai na marit dai, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Da, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape ni a man kaw nna nan jahkrung sumsing lamu de den lung mat wa sai. Shaloi shi a sape ni, shi a hpang hkan ai ni yawng hkra hkrit gari ai, Roma asuya hpe hkrit ai. Dai majaw shi a sape ni gaw sumpum kaw hprawng rawng ai, htam shalawng kaw rawng ai, lungbra hku hkan makoi rawng ai i. Dai majaw, da, nanhte a ntsa e Chyoi pra ai Wenyi du jang, nanhte n-gun atsam lu la na re ai. Da, nanhte gaw Yerusalem mare, Yuda mung ting, Samari mung hte lamu ga htum hkra nye a sakse ni tai na marit dai, nga na tsun da hte maren, gaja wa Chyoi pra ai Wenyi du hkrat wa ai shaloi, shanhte Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hkaw tsun ai lam hpe n hkrit n kang, n hkrit n tsang hkaw tsun mat wa ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu hpang jahtum htet kau da ai gaw, shi a hkye hkrang la lam, mungkan htum hkra hkaw tsun na matu anhte hpe htet kau da ai re. Dai majaw dai ni anhte mung Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe hkum dek shagu, kamsham ai hpung masha shagu, n hkaw tsun n mai magam bungli gaw, ndai bungli re ngu hpe anhte ni chye na na grai ahkyak ai re ai. Kasa Pawlu gaw Galati laika daw kaba 1 daw kaji 15 hta dai Masha Kasha a kabu gara shiga hpe maigan amyu hku ting hpe hkaw tsun dan u ga da, nye nu a hkritung kaw na byin ai hpe Karai Kasang san tawn da sai, nga na shi tsun ai re ai. Dai majaw, dai ni kamsham ai hpung masha ni yawng hkra, Yesu hpe lu sai ni yawng hkra, kasa Pawlu hkam la ai zawn, anhte hkam la ra nga ai. Dai ni ngai Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai, dai ni ngai hpung masha langai tai lu sai, dai majaw, rai n chye nga ai maigan amyu ni hpe ngai Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun ra ai. Ndai gaw Karai Kasang ngai hpe galoi na san tawn da sai ta yang, nu a hkritung kaw nna byin ai hpe, yi a kabu gara shiga, Yesu a hkye hkrang la lam hkaw tsun na matu, ngai hpe san tawn da sai, ngu nna kasa Pawlu zawn e na, anhte hkam la chye ra ai, ngu nna chye na shangun mayu re. Kasa Pawlu gaw da, Karai Kasang a kasha, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe hkaw tsun na matu da, shi nu a hkritung kaw na pyi, Karai Kasang shi hpe lata tawn da sai nga, shi tsun ai re nga, dai ni anhte ni mung tsun ra, kadai hpe hkaw tsun na re law, na wa n galai shai jang, na wa hpe hkaw tsun ra, na nu n galai shai jang, na nu hpe hkaw tsun ra, na nu galai shai sai, na wa galai shai sai, na a kahpu kanau ni galai shai sai nga jang, kadai hpe hkaw tsun na ta? Na a manaw manang ni hpe hkaw tsun ra. Na a manaw manang ni galai shai sai nga jang, kadai hpe hkaw tsun na ta? N kam n sham ai tara maigan ni hpe Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun dan ra ai. Dai gaw dai ni anhte Karai Kasang a shangun tawn da ai magam bungli hpe galaw ai lam rai nga ai. Kasa Pawlu gaw, 1 Korinhtu laika daw kaba 9 daw kaji 16 hta ning nga, ndai kabu gara shiga hpe ngai hkaw dan nga yang, nye a matu gumrawng shara n nga ai, nga na shi tsun ai. Kaning rai nme law, ngai n hkaw dan ai gaw n nga lu nngai da, ngai n hkaw dan yang gaw dingnye lu ai, nga na shi tsun ai re ai. Ndai kabu gara shiga hpe ngai hkaw dan yang, nye a matu gumrawng shara n nga, hpa majaw n nga, Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara re ai. Karai Kasang a hpung shingkang gaw Karai Kasang hpe bai jaw ai lam re ai. Ngai hkaw tsun dan lu ai gaw nye a atsam n rai, Karai Kasang jaw ya atsam re ai majaw, Karai Kasang hpung shingkang gaw Karai Kasang hpe bai jaw ai lam rai nga ai. Kaning rai nme law, da yaw, ngai n hkaw dan ai n nga lu ai, hpa majaw n nga lu, tinang nan hkye hkrang la lam lu sai re ai majaw gaw, manang wa hpe bai jaw mayu, ngai hkye hkrang la hkrum ai zawn, shi mung hkye hkrang la hkrum shangun mayu ai, ngai kabu ai zawn, shi hpe mung kabu shangun ai lam rai nga ai. Dai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai sakse nan rai sai. Tsang shi awng wa sai, shabrang wa gaw tsang shi n awng ai, nga lu na ni, anung ngai tsang shi awng sai, ha, grai kabu kawa hpe ma tsun, kanu hpe ma tsun, yawng hkra hpe tsun dan mayu ai, lu nga gaw n re ni, sumtsaw mahtai hpyi dan da ngai hpe sumtsaw mahtai galoi jaw na i, nga, shi a sumtsaw wa mahtai jaw sai kaw na, ra di law, mangkawng si law, ngai mahtai lu sai law, manang ni hpe tsun dan ngai mahtai lu sai yaw, nye tsawra kaw na mahtai lu sai yaw, dai shaloi wa hpyi lau, ra shaloi wa hpyi lau nga, ha, grai kabu ai i, yu kabu jang gaw tsun dan mayu ai, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai ni gaw, Yesu a hkye hkrang la lam majaw, manang wa hpe hkaw tsun dan mayu ai, ndai gaw sakse re ai. Kasa Pawlu tsun ai gaw i, ngai n hkaw tsun ai n nga lu da yaw, n hkaw tsun yang dingnye lu ai da. Dai majaw Yesu Hkristu a kabu gara shiga n hkaw tsun ai wa gaw, yubak lu ai, dingnye lu ai re. Dai majaw ni, Yesu a kabu gara shiga gaw anhte hkaw tsun ra ai. Anhte gaw sumsing mungdan shang sha na masha ni re, Karai Kasang a kasha ni re, sumsing mungdan a masha ni re. Dai majaw Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe anhte hkaw tsun ra ai, ngu nna chye na shangun mayu re. Dai majaw dai ni na asak hkrun lam hta, kaja Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun naw kaya nga yang, nang Karai Kasang a kasha n rai na re. Nang Yesu a kabu gara shiga hpe kaya kau yang, dai ni Yesu Hkristu nang hpe n chye ai, ngai nang hpe n chye ai nga kau na re. Dai majaw, Yesu Hkristu a kabu gara shiga gaw hkaw tsun na anhte ni yawng a lit re ngu nna, yawng hkra hpe e n-gun jaw mayu ai re. Dai ni Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun na yak ai ni gaw, kasa ni a prat hta, nang hpe Yesu Hkristu tsawra ai, nang hpe hkye hkrang la ai, shi hpe kamsham jang, htani htana asak lu. Dai sha tsun ai, Yesu nang hpe tsawra ai, nang hpe hkye hkrang la ai, shi hpe kamsham htani htana asak lu, dai hkan tsun ai. Dai ni na ramma ni gaw, hpung hkaw nhtang hku hkaw kaw nna, nga mying gu chit de, chyai de, hkai de, yo, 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 nga, Yesu mying gu chit de, Yesu mying gu kye din de, tu yung ji, htau ra de ya de, ngu tsun na hta, tinang a masin salum hpe uza jaw ai ni nga, ya nkau mahkawn shabrang ni sumtsaw jahta ai, na i 15,000 jahta ai, hpung she kahtet kapaw wa nan nga dem, jahta she, jahta, jahta she, jahta. Yesu hpe na i 40,000 ten jaw ai ni n re, Yesu a hkye hkrang la lam ni nga sakan di ten jaw ai ni re. Dai majaw rai nga, dinghku bai de, ngwi pyaw Hkristan dinghku bai n byin brang bai ga law hkat amya, dai zawn re ni nga, rai tim Yesu Hkristu hpe lu la sai masha, Yesu Hkristu a lam hpe atsawm chye na nna, Yesu hpe madung tawn da ai mahkawn shabrang ni gaw dai hku n re. Sumtsaw mahtai hpyi na rai tim pyi, tsawra a lam tsun na rai tim pyi gaw, Yesu mying gu chit de, Yesu nang hpe tsawra ai, nang hpe hkye hkrang la ai, shi hpe kam jang htani htana asak lu ai nga na, Yesu hte shawng shayan ya yu, sumtsaw byin wa, ngwi pyaw Hkristan dinghku byin wa yu, ngwi pyaw Hkristan dinghku, dai she re gaw, dai majaw dai ni nanhte yaw, tinang tsawra ai salum hpe shawng, jang, madung dat dan da, n rai, uza jaw, hpang jahtum e Karai Kasang na hpe shingdu poi dan gaw, dai hku n mai, Karai Kasang hpe anhte shawng uza jaw ra ai, rai yang Karai Kasang anhte hpe grau nna uza bai jaw na re, ngu nna, yawng hkra hpe n-gun jaw mayu. Ya tawng Korea mungdan gaw, lani hte lani Hkristan law mat, hpa majaw law mat, sasana grai galaw ai gaw, sasana grai galaw ai majaw, hpung masha ni lani hte lani sut, sut, sut nna galu kaba wa. Dai majaw, tawng Korea mungdan hta yawng, kamsham ai hpung masha hte hkrum timung n lawt ai zawn, n kamsham ai hpung masha hte hkrum tim n lawt ai. Dai majaw, shabrang langai mi, kadai mi reng rai, gumgai dingla mi reng rai, dai ni gaw ngai sasana sa na re, htawng pa woi za hpring ga baw gun, Chyum laika baw gun, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun na matu sa sai, lam kaw hkrum yang, nang Yesu hpe i kamsham, n kamsham ai nga jang, Yesu a kabu gara shiga hkaw tsun, kaning nga hkaw tsun, nang hpe Yesu tsawra ai, nang hpe Yesu hkye hkrang la ai, shi hpe kamsham yang, htai na sa galu ai, ngut sai, bai hkawm, nang Yesu hpe kamsham, kamsham ai yang sa, sasana sa ga, ai dai hku kanawng ya na sasana galaw yu. Masha ni mungdan gaw dai zawn ya she, nawku hpung galu kaba wa, Karai Kasang a shaman e chyeju law law jaw wa, nga mu nga mai mungdan byin mat wa re. Dai ni anhte mung sasana n kam galaw jang gaw, anhte a asak hkrun lam hkrat sum na re. Dai ni Yesu Hkristu a kabu gara shiga gaw, kut nawng e, tut nawng e, anhte hkaw tsun ra. Karai Kasang a magam bungli ngu gaw, na a bungli, nye a bungli re ngu hpe, anhte chye na na grai ahkyak ai. Nang e ya Yesu Hkristu a kabu gara shiga n hkaw tsun ai, machyoi mi a yau hkawm taw nga lani nang sumsing mungdan du wa shaloi, nang a sai hka hpyi shaloi, myi man mau mau hkye hkye re, kaya hkrum na lu, dai majaw ya na asak naw hkrung nga ahkying aten hta, na nang wa hpe hkaw tsun ra, maigan ni hpe hkaw tsun ra, hpa yak ai n re, mungkan ntsa hta tara hkaw chet na aloi zung, tara hkaw chet gaw ကယ်တင်ခြင်း re ai yaw. Ya ကယ်တင်ခြင်း gaw majoi mi hpoi na n tsun ra, n re ni. Yesu nang hpe tsawra ai, nang hpe hkye hkrang la ai, re. Shi hpe kam jang sumsing mungdan du sai. Gara hku kamsham na rai law. Yesu Hkristu gaw nye a matu, na a matu, wudang ntsa si hkam ai, lup makoi hkrum ai, masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa Karai Kasang re. Dai hpe nang kamsham jang, htani htana asak lu, dai hku sha tsun ra yu. Shi hkye hkrang la lam chye na ma she, shi htani htana asak lu sai, Karai Kasang kasha tai lu sai, shi dai hku na lu gun na tawn kau ai n re. Shi mung laksin kan, Yesu Hkristu a kabu gara shiga bai hkaw tsun, shi mung htani htana asak lu, htara wa mung htani htana asak lu, htara wa mung Karai Kasang kasha tai lu yu. Karai Kasang sasana magam bungli dai hku na pwa wa, dai hku na law htam wa, dai anhte hpe, dai anhte hkaw tsun ra lu, dai hpe n hkaw tsun sai kaw na gaw yaw, hpang hkrat taw na re, hpang hkrat sai ngu kaw na gaw lingmai sha re. Gaw anhte hpe lingmai n kam shatai, abaw shatai mayu nga, dai majaw dai ni kabu gara shiga hkaw tsun ai mungdan, galu kaba wa yaw, American mungdan ni yu le, htau England mungdan yu le, Germany mungdan ni yu le, mungkan ting hpe sasana galaw wa mungdan ni re, mungkan a htikti htikti byin mat wa yu. Karai Kasang gaw dai hku na shaman e chyeju jaw ya, Korinhtu laika daw kaba 9 daw kaji 23 hta kasa Pawlu ning nga, dai kabu gara shiga akyu hta ngai mu lawm lu u ga, dai kabu gara shiga a jaw ngai yawng mayawng hte hpe hkan galaw nngai da. Nang Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun sasana magam bungli hta nang mu lawm lu u ga, ngai mu lawm lu u ga, chyawm shakut ga, n re ni. Dai kabu gara shiga a jaw ngai yawng mayawng hpe hkan galaw nngai da. Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe sha lu hkaw na rai yang, hpa tim galaw u, kasa Pawlu mu galaw ai rai nga, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam sha lu tsun na rai yang gaw, n re ni, hpa magam bungli tim galaw ai, kaning re mayak mahkak tim, shi jam jau tim, hkam mahtawng rawng yang a, rawng ang rai yang mashi rawng ai yu, dai zawn na sasana galaw wa. Dai ni nang mung Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam sha lu tsun na rai yang, labu hkrut shangun tim hkrut u, n re ni, namdum kashin shangun tim kashun u, nbang ye shangun tim ye u, galaw u, nang Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam sha lu tsun na rai yang, galaw ra ai. Sha ngu gaw Yesu Hkristu a kabu gara shiga lu la na grai ahkyak ai. Ndai lu la na sha rai yang, tinang grai galaw ra. Myen mungdan gaw myen ga hku na tara hkaw ai gaw, mying kaba tara hkaw sara langai mi a lam tsun yu. Shi mying gaw, sara kaba Rev. Doctor Paw Hkyin Jai re. Shi gaw Myen hpyen la 30 ning jan la kau ai. Yesu Hkristu a kabu gara shiga Bangkok kaw sa na lam gaw shi galai shai wa. Shi a hpyen dap kaw, hpyen ma ni hpe mungga wa hkaw, mungga wa hkaw ai shaloi tsa na hpyen du ni shi hpe sharin shaga, nang daram hkaw mayu, htawng kaw bang kau nang, bang u, htawng kaw hkalu hkaw na gaw hkaw kau ai nga, kai nang a shawng hkaw yu le nga, Yesu nang hpe tsawra ai, nang hpe hkye hkrang la, htai na asak lu ai nga, ra wa na maza ha hkaw nga jang, nang dai daram hkaw mayu gaw nga, mandat kaba gap ya hpyen ma, hkying kahtap hpe shaga na hkaw shangun yu, ndai sara kaba wa n re ni, htawng sharawng na nga tim hkam ai hkalu hkaw na yang, hkaw kau ai nga, ai dai hku na galaw yu. Anhte mung Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang, Karai Kasang a kabu gara shiga sa lu tsun na rai yang, kaning re kaw tim nga, lu tsun kau da jang na magam bungli ngu sai, na ta wun chye sai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Maze kaw na tara hkaw sara dingla, sara ba pa gaw, shi a hpung masha ni htaw lagaw kashin ai seng de woi sa, Dai gaw shanam hte lagaw tsit ya, dai gaw yup nga dung nga. Rai tim shi, n hkring ai, yup nga tim Yesu a kabu gara shiga hkaw tsun nga, san dum langai galai shai maw wa, hkalup hkam ya, nawku jawng pungban sa. Yu dai hku galaw, Karai Kasang a kabu gara shiga ngu gaw, dung tim hkaw ra, rawt tim hkaw ra, kaleng nga tim hkaw ra, lam hkawm nga tim hkaw ra, kaning re ni hte hkrum tim, Yesu tsawra ai, nang hpe hkye hkrang la ngu tsun ra, dai gaw anhte a magam bungli re. Dai majaw dai ni na asak hkrun lam hta Yesu Hkristu a kabu gara shiga n hkaw tsun jang, kaman lila re. Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun ai masha, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun ai amyu, lani hte lani galu kaba wa na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, na htingbu n galai shang na lit re, na nang wa n galai shang na lit re, dai majaw, anhte hkaw tsun ra ai. Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun yang she, sai hka n kap ai ni anhte tai na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Kolose laika daw kaba 1 daw kaji 6, dai kabu gara shiga gaw mungkan ting chyam hkra du dep wa ai hte, nanhte na yu nna, Karai Kasang a chyeju hpe teng teng chye chyang lu ai nhtoi kaw na nanhte hta asi si nna kaba wa lu ai hte maren, mungkan ting e mu, asi si nna kaba wa lu na ra ai, nga na tsun ai. Dai ni Yesu Hkristu a kabu gara shiga gaw mungkan ting chyam bra wa, dai kabu gara shiga hpe na la ai kasha gaw, da yaw, lani hte lani grau grau nna i, shi mung hkaw tsun wa hte, masha law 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 wa hte, nawku hpung grau nna, hpum sau hpum ai, pyi nawku hpung pyi na re ai, da, hpung masha law law nga wa na, dai gaw Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun, asi law law si wa na ngu gaw, ndai ni wenyi kasha law law shangai wa na, ngu ai hpe tsun na rai nga. Dai majaw dai ni Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe hkaw tsun ra ai. Sara gaw, maigan de chyum jawng sa lung ai shaloi na, ningtau hkang hpu up wa hte manang rai nga ai. Shaloi shi Mandalay shang shagu gaw, shi gaw n wa yup n mai rai nga, shi gaw n wa yup jang, shi grai pawt ai, dai majaw shi gaw wa yup rai. Hpang jahpawt gaw, ha, saya ကျွန်တော် မြစ်ကြီးနား ပြန်ရတော့မယ်။ ကချင်နှစ်ခြင်းဘုရားကျောင်း သွားပို့တော့ ngu, KBC hkalup hpung nawku jawng de sa sa shangun. Jan loi mi law wa na, singge punghkawp nta kau re, dai majaw Mandalay chyung hku n di nda, n di nda kau wa, dai gaw Methodist nawku jawng langai mu. Ndai Methodist nawku jawng gaw, da kabu gara shiga n hkaw tsun ai nawku hpung re. Shanhte a hpung masha num ni yawng hkra myin la la, ngu sumla nawku mat sai. Dai na la kasha ni mung maigan num la nna, htawk hpang hkan naw wa sai. Ya nawku jawng gaw hkawng lawng rai sai da, hpung masha n nga sai da. Yu, nawku jawng hpung masha hkawng lawng byin mat wa. Hpa majaw kabu gara shiga n hkaw tsun ai majaw rai nga. Dai majaw kabu gara shiga n hkaw tsun ai nawku hpung gaw, lani hte lani mat mat wa na, n mu mat wa na re. Dai majaw Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun ai nawku hpung gaw, galu kaba wa, shi a baw tsun da, ndai nawku jawng wa ngai hpe jaw yang, ngai grai kabu na re ai. Nta tsaw dahkra nawku jawng gaw gam na, wu wu ti ti, nawku na re nga tsun ai. Yu, nawku mayu taw nga sai, htura ni. Hpang jahtum e gaw nawku ai ni a matu rai wa na ra. Yu, kabu gara shiga n hkaw tsun ai ni gaw nawku hpung shamat kau, hpung up wa du hkra, hpung masha shamat kau. Dai majaw Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun ra. Ya American mungdan hkan, Canada mungdan hkan e ni, n rai ni, htawk New Zealand hkan e, Hkristan nawku jawng nkau mi, nawku jawng hpung masha n nga sai. Hpa majaw Yesu Hkristu a kabu gara shiga n hkaw tsun ai gaw, hpung masha ni mat mat wa, htawk dem de chye hku nga hkawm mat wa, nawku jawng n kam sa mat wa, Yesu a mai kaja lam, Yesu a hkye hkrang la lam n na sai gaw, shaloi gaw hpung masha ni shanhte chye hku na asak hkrum wa, dut sa te bung mat wa, hpung up wa mu, hpung masha ni hpang jahtum e, nawku jawng hpe dut sha kau, nai kalat byin mat wa. Ya anhte Myen mungdan kaw na refugee, dukha te hku na America du ai, Jinghpaw ni grai law sai gaw, dai majaw, masha ni mungdan kaw du yang, nawku jawng mari na, n rai ni lamu ga mari na nga jang, mayak mahkak loi mi nga ai. Ya, dai nawku jawng kaw masha kadai n nga sai. Dai nawku jawng dut sha, kadai mari, dai ni a KBC hpung masha ni mari, mari tsa chuk chuk, nawku daw jau, wu wu di di yu, dai nawku daw jau ni hpe sha Karai Kasang bai jaw kau ai. Dai majaw, dai tinang wu wu di di, nawku daw jau ai, Karai Kasang hpe aten jaw ai, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai re yang, na amyu ni galu kaba wa nna, ring chying nga mu nga mai shaman ai chyeju hkam la na re. Nang Yesu Hkristu a kabu gara shiga n hkaw tsun yang, nang hpang jahtum e myi man sum na, nang mungkan ga ntsa nga yang, nang hkaw yang, galai sha na masha shi mung nga hpe nga san tawn da ya, hpa majaw n hkaw, ya nang hkaw ai majaw, shi ngarai sa ra sai. Nang gaw, ngai hpe kam jang, sumsing mungdan du sai. Hka, asai jaw rit nga yang, nang myi man sum na lu, asai hka hpyi gaw, tinang n du hkra, tinang shakut ra ai. Yesu Hkristu a kabu gara shiga nang teng teng hkaw tsun ai re yang, nang gaw mungkan ga ntsa nga nga ai re yang, hpang jahtum Yesu Hkristu nang hpe shaga la ai, i rapture, ချီဆောင်ခြင်း, shaloi Karai Kasang nang hpe mara n shagun sai, na magam bungli ngut sai, nga na re. Dai majaw, anhte ni a magam bungli hkaw na hkaw tsun ra ai, manang wa hpe hkaw tsun ra ai, kanu kawa hpe hkaw tsun ra ai. Hau, bungli galaw lungseng, bungli galaw ne, Pyinhtu manaw manang, Shwili hkan e lungseng hpai dut manang hkan hkaw ra, kaning re ai manaw manang ni hpe mung, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun ra ai, hkaw tsun n mai ai, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndai ram mi n-gun jaw sai re. Grai chyeju kaba sai, ngam nga daw hpe hpang na bat bai matut sa wa na nngai. God bless you. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw, 07011045 re ai. Dai hpe sagalung bawng ya na nngai. HOSANNA11045 re ai. Kalang bai bawng ya na nngai. HOSANNA11045 re ai. Grai chyeju kaba sai. God bless you all.